Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha kompañia Caltex Timor-Leste ne'ebé lokaliza iha área Beduku. Hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba atividade saida maka sira hala'o iha ne'e. Maibé maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak kompañia Caltex Timor-Leste daudaun ne'e halo hela resiklajen ba lixu sira ne'ebé sira rekolla iha lixeira Tibar no mós iha Dili laran, hodi halo produsaun ba produtu seluk. Maluk sira, atu hatene kona-ba sá produtu maka daudaun ne'e sira prodús iha kompañia Caltex, ha'u sei halo entrevista ho jestór operasaun kompañia Caltex, Señór Rogério Hornai. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak ba ita-boot. Señór Hornai, bele esplika uitoan kona-ba atividades resiklajen ne'ebé Caltex halo ne'e, daudaun ne'e atividade saida maka la'o iha ita-boot sira-nia kompañia? Sin, obrigadu. Agora daudaun ami halo atividade resiklajen iha área Beduku. Husi rekolla, primeiru ita rekolla husi Dili laran, no mós husi Tibar. Husi materiál sira-ne'e, liuliu kona-ba plástiku, ami lori mai ne'e, ami primeiru sei tetu para hatene nia tonelada hira. I depois, husi tetu ne'e, ita bá iha fatin deskargamentu, husi ne'ebá ita fahe plástiku tuir nia tipu. I depois, bainhira ita fahe tiha plástiku sira-ne'e, ita sei harahun. Ita harahun tiha plástiku, depois harahun tiha, ita fahe ba fatin rua. Ida ba halo pavimentu, agora daudaun ita hamriik ne'e, ne'e ba halo bor ou triplex plastik. Plástiku sira-ne'e ita kahur hamutuk ho entre plástiku nomor 1, nomor 2, ou tipu seluk. Ita press, ya, ita sei ita haree ne'ebá, agora daudaun sira kahur. Sira kahur hotu tiha, sei bá iha oven ida, iha kotuk ne'ebá, oven boot, sira sei kahur tiha, sira halo plástiku, sei hatama iha oven ne'ebá, oven boot, ida okos, sei press hamutuk, mais ou menos por volta 200 derajat Celsius, ita press, nia sai hanesan triplex. Husi ne'e, ita sei bá, tau fali ba iha leten, nia halo malirin, i la to'o 20 to'o 30 minutos ita bele hetan ida ona sai. Bele uza. Bele uza ona, bele uza ona. Lixu sira-ne'e ita-boot sira foti husi lixeira Tibar no mós iha Dili laran. Mais ou menos, ninia kuantidade loroloron ita-boot sira foti ne'e ida oinsá? Loroloron atu ami rekolla mais ou menos liu tonelada 2. Husi rekolla ida-ne'e, hanesan ha'u dehan, orsida ita lori mai, ita sei halo prosesu, ita tenke hadulas tiha lai. Hotu tiha ita halo produsaun husi resiklajen plástiku ne'e. Ida-ne'e maka kona-ba bor nian, ida fali kona-ba pavimentu. Hantana ne'e iha sorin ne'ebá. Iha gudang sorin. Agora ita-boot sira bele prodús sira, ezemplu hanesan triplex plastik no mós ida paving ne'e. Loroloron ita-boot sira-nia traballadór ne'e halo produsaun ba produtu rua ne'e, mais ou menos kuantidade hira? Kuantidade se ita haree husi ida plastik nian, ya, triplex plastik ne'e, bele 25 to'o 30, ou bele liu. Ida-ne'e ba loroloron. Ida-ne'e servisu ba oras 8. Se karik ita presiza aumenta oras, entaun nia produsaun bele to'o 30, bele to'o 40 hanesan ne'e. Ida sorin kona-ba pavimentu, nia produsaun ne'e mais ou menos depende tanba iha ne'ebá iha tipe sia hanesan ne'e. Entaun por volta 200 ou 300, depende nia be tipe ne'ebé mak ita halo produsaun. Ne'e produsaun loroloron. Kona pavimentu, sin, kona pavimentu. Bainhira ita-boot sira halo produsaun hanesan ne'e, oinsá ho demanda merkadu ne'e? Karik merkadu koñese ona ita-boot sira-nia produtu no merkadu husu ona loroloron, mais ou menos ita-boot sira bele fornese hira ba iha merkadu? Agora merkadu ita massive production komesa iha tinan kotuk. Entaun merkadu komesa hahú ona, mas ami presiza hasa'e tan promosaun. Iha komunidade barak mak hola ami-nia produtu liu kona-ba plástiku, tanba nia, ita bele uza kona bee mós la iha buat ida. Depois nia longu prazu, kompara ho triplex baibain. Ita halo plafon sira-ne'e? Sin, ita halo plafon, bele halo meza, bele halo kadeira, bele didin ba iha uma laran. Nia kona bee mós la, nia di'ak hela, tanba nia husi plástiku. Oinsá demanda merkadu ne'e, loroloron husu? Merkadu agora daudaun, ami tau ona komesa promosaun, ami tau triplex balu iha loja hale'u Dili laran, mais ou menos loja hitu, loja iha Dili laran, sira komesa sosa ona. Iha ne'e mós loron produsaun hasa'e. Kada triplex ne'e presu hira, mais ou menus? Kada triplex depende nia mahar. Se nia mahar maka 12 mili, ne'e mais ou menus 22 dólar. Se nia mahar mak 20 mili, 20 mili, 44. Oh, nia naruk hira, mais ou menus? Nia modelu hanesan triplex. 1,2 kali 2,4. Oinsá parking sira? Pavimentu depende tipe. Iha ne'ebá tipe, iha tipe ita uza ba jardín, ita uza ba hodi la'o nian, hodi iha jardín sira-ne'e, ou ita uza para hodi kareta liu. Ne'e iha tipe rua iha ne'ebá. Husi atividade resiklajen ne'e, ne'ebé ita-boot sira halo mais ou menus, iha atividade sira-ne'e iha gastus no mós iha lukru ne'ebé ita-boot sira hetan mais ou menus. Husi produsaun sira-ne'e mais ou menus, fulan ne'e ita-boot sira bele prodús osan mais ou menus? Agora daudaun komu ami foin hahú iha produtu boot ne'e hahú iha 2024, entaun kompañia investe osan boot, retornu mak seidauk. Mas ami nafatin iha komitmentu para komesa ita hakat neineik mais beibeik, ami fiar katak produtu ami-nian sei bele responde ba situasaun agora. Liuliu kona-ba tanba produtu ne'e, produtu ke bele halo hamenus lixu iha dili laran. Se karik ita bele rekolla plástiku barak liután, ita halo produsaun, com certeza nia impaktu bele hamenus environmentu ne'ebé ke moos, ema labele sunu arbiru plástiku, ne'e efeitu ba environmentu. Sin. Mas ne'e ema na'in hira maka daudaun ne'e servisu iha ne'e? Agora daudaun se atividade planta rua ne'e, hamutuk 25 to'o 30. Ne'e ami sura husi ida ba kolekta, mai halo harahun, ho ida halo produsaun. Kompañia Austrália? Lae, kompañia lokál. Lokál. Kompañia lokál, Caltex lokál, sin, rejistu lokál, ya. Ya, traballadór hamutuk, Caltex mais ou menus 350 resin, ami iha asesór estranjeiru na'in haat, mas resin ne'e timoroan hotu. Sin. Ya, nada. Maluk sira, atividade resiklajen ba lixu sira-ne'e hanesan parte ida atu hamenus lixu ne'ebé daudaun ne'e sai preokupasaun públiku liuliu iha ita-nia rain. Ne'ebé lixu komunidade sira barak sei kontinua soe arbiru. Ho atividade resiklajen ne'e hanesan kompañia lokál ka kompañia Caltex halo ne'e, ho nia objetivu ida maka atu kontribui ba hamenus lixu iha Dili laran. Hanesan ita haree iha parte kotuk ne'e, kompañia loroloron sempre halo rekolla ka rekolla lixu sira husi lixeira Tibar no mós iha bairru balun iha Dili laran, hanesan Aqua mamuk, kaixa mamuk no plástiku sira, ne'e bele halo ba triplex plástiku no mós paving, hodi distribui ka hodi fa'an iha merkadu. Maluk sira, ami hakarak relata mós ba ita-boot sira katak daudaun ne'e kompañia Caltex distribui ona ninia produtu iha merkadu sira, liuliu iha loja sira hamutuk kuaze neen ka hitu iha Dili laran. Maluk sira ne'ebé hakarak asesu ba produtu sira hirak ne'e, bele asesu mós iha área Beduku Dili. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.